Arthur Richardson, presidente di Fundashon di Dominó na Kòrsou, a duna detaye di e interkambio di dominó ku a uni e tres islanan ABC. Durante kuater dia konsekutivo, diesinku ekipo di Aruba, Boneiru i Kòrsou a kompetí. E tornoi a konta ku supervishon di rèfri i hurado pa garantisá e reglanan. Djadumingu dieseis di ougùstùs, e kompetensia a yega na su final unda e mihó ekiponan a batayá pa e Kopa ABC. E bedoeling ta ta pa nos hasi tur aña un tornooi di ABC. Den e kaso aki a topa Boneiru. Mi a organis'ele, e ta tuma kuater dia, djaweps, djabièrnè, djasabra i djadumingu ta final. Awor aki nos ta hungando final. Dus ken ta bira kampion, subkampion, di tercer lugar i di kuater lugar. Aki rato nos lo parti e premionan. Cual cu ta e trofeonan cu ta riba mesa. Anto ya, despues djei nos ta wak cua isla ta bay tumele. Awe tardi mi ta kere nos ta bay papia esey. Anto ya, nos ta bini hunto pa enjoy, pa bolbe crece e domino bek atrobe, bolbe duna nos un direccion manera ta antes, pasobra el a cay hopi. Anto nos ta bezig ta wak, pasobra mester hinca Sint Maarten, Saba cu Statia tambe aden. Anto nos ta bezig ta wak deliberando ku nan pa nan tambe por drenta, ya e ta bira kompleto e ora di Antias manera ta antes. Anto e ta bai ta na Kòrsou tambe. Dus e tim di Kòrsounan mester sòru di traha e invitashon pa nos mand'é pa e islanan. Anto nos ta reuni huntu pa wak ki dia por pasobra hopi hende ta traha. Otro tin vakansi, otro ta bai afó. Dus nos tin ku prepará. Manera awor aki mes nos a hunga aña pasá na Aruba. Na Aruba nos di Angel Stars a sali supkampion. Kòrsou a sali kampion, Aruba a sali na di tres lugá. Dus ya, otro aña nos ta wak ki temporada e ta na Kòrsou i ki luna nos lo bai hungu'é yananan. Pero tur isla mester por partisipá. Roy Quandes, presidente di Asosiashon di Dominó di Aruba, a splika ku despues di e pousa pa Covid 19, a kuminsá restrukturá e torneo Kopa ABC for di 2024. Den 2026, e evento a tuma lugá na sala di APFO na Boneiru pa fortalesé lasonan deportivo entre e islanan. ABC ta un torneo entre e islanan Aruba, Boneiro y Corsou. Sa un encuentro cu a wordo el a cuminsa, el a wordo funda for di aña 98 si mi no ta ekiboca. Excusa mi hopi pa corigi mi, pero el a wordo funda e tempo y tur aña e ta ta bay nos ta tuma e torneo entre. Aruba, Bonaire y Kòrsou na kada pais. Kada pais tin un aña pa organis'é. Ok. El a muri un tempu y na 2024 señor Hensley Rondey di Kòrsou a kuminsá kuné atrobe. Esei a tuma lugá na 24 na Kòrsou. Na 2025 Nelson Perez, mihó konosí komo Snor, a organis'é na Aruba. Y e aña aki, 2026, Arthur Richardson, mihó konosí komo Eddy, a organis'é na Boneiru. Tin, nos a kuminsá dia 13 i e torneo tabata 13, 14, 15, 16, ke ben final ta awe. I ora nos a kuminsá tabatin 15 ekipo. E promé dos anochinan ku tabata un bataya pa wak ken ta keda, pasobra nos ta pone ku e promé ku di dos lugá ta sigui avansá i tres ku di kuater ta kai afó, pero ainda nan tin chèns, pero ora nan ta hunga pa premiashon, nan ta hunga pa, si mi mag bisa, kai serbes, bòter whisky, kosnan. Un kos mi por bisa, bon, manera mi bisa kaba mi ta papiando na nòmber di Arthur Richardson eigenlijk, Eddy, pasobra te ta e organisador. Dor ke no t'ei, e ora ama tuma over pa represent'é. Ami mes ta di Aruba manera mi a bisa, pero na Aruba i na Kòrsou mi ta yuda den e direktiva, dus esei tambe mas ke nan na Boneiru. I kos ta bayendo bon sublime. I en general e ambiente ta ta hopi bon for di komienso, tur kos a bai bon. Niun diskushon, niun pleitamentu. Bon, tabatin un algun kos aki aya chikit chikit, pero nos tabatin un par di rèfri tambe ku ta bon den nan reglamentonan, ke men nan por a dominá tur e hugadanan. Kaminda tabatin diskushon, nan a yega na kalma di diskushon di biaha i nan a sigui. Nan ta ta zundra otro, despues nan ta duna otro man i sali bai pafó. Tur kos a bai bon. Despues di kuater dia di kompetensia sin ningun insidente, e torneo di dominó Kopa ABC a yega na su fin ku gran éksito. Roy Quandes, representante di Asosiashon di Dominó di Aruba, a duna un palabra di gratitut na e spònsernan i e apoyo risibí na Boneiru, kompartiendo ku e evento a desaroyá na un manera ekselente. E dos promé anochinan, shete tim a kai afó. E timnan ku a kai afó tabata Nos Por, Tsunami dos ta di Aruba, Strea di Oro di Boneiru, Snor uno di Aruba, Bati Kibra di Boneiru, Golden Stars di Boneiru i Snor dos di Aruba. Eseinan ta e timnan ku a kai afó. Anderson ku a sigui avansá pa hunga pa Di promé, di dos, di tres, di kuater lugá ta Ambiente dos di Kòrsou, Bon Boys ta Bonaire Boys, pero nan ta representando Aruba, L'Equipe di Kòrsou, Rementé di Boneiru, Ambiente un di Kòrsou, Tsunami un di Aruba, Baranka di Kòrsou i Nos ta Dominá di Boneiru. Nan a batayá, sigui batayá, seta ta ayera, i ayera e finalistanan a bira pa hunga pa di terser ku di kuarto lugar. A keda e ora Tsunami unu ku Ambiente dos, por di kual Tsunami unu di Aruba a sali na di terser lugar i Ambiente dos di Kòrsou a sali na di kuarto lugar. I awor aki manera bosnan por apresiá, e wega ta bai entre Rementé i Nos Ta Dominá pa di promé i di dos lugá. I Rementé i Nos Ta Dominá tur dos ta di Boneiru. Ke men promé i di dos lugá ta di Boneiru. Ke men Boneiru a ronisé i Boneiru a sali kampion i supkampion. E wega, manera Eddy a bisa, Eddy ta Arthur, nos ta hunga fair play. Si bo ke yega na final, zorg pa bo gana bo weganan. I esei a sosodé, fei komienso. Esnan ku a ya avansá yega te akinan ta pasobra nan a gana nan weganan. Tur kos a bai fair and square, tur hende ta kontento i nos tin un bunita pero bunita ambiente.